Shalom dan selamat pagi kepada saudara dan saudari yang terkasih dalam Kristus. Pada hari ini, kita akan mendengar sentapan firman Tuhan yang dipetik daripada Injil Matius, bab 19 ayat 3 hingga 12. Mari kita bersama-sama menghayatinya. Tuhan beserta kita sekarang dan selama-lamanya. Inilah Injil Yesus Kristus menurut Santo Matius. Dimuliakanlah Tuhan. Beberapa orang Farisi datang untuk memerangkap Yesus. Mereka bertanya, "Adakah Taurat kita membenarkan seorang lelaki menceraikan istrinya dengan sebarang alasan?" Yesus menjawab, "Belum pernahkah kamu baca ayat Alkitab yang mengatakan bahwa pada mulanya Allah menjadikan orang lelaki dan perempuan? Kemudian Allah berfirman, 'Itulah sebabnya seorang lelaki meninggalkan ibu bapanya dan bersatu dengan istrinya, lalu kedua-duanya menjadi satu.' Dengan demikian, mereka bukan lagi dua orang, tetapi satu. Oleh itu, mereka yang telah disatukan oleh Allah tidak boleh dipisahkan oleh manusia." Orang Farisi di situ bertanya kepada Yesus, "Jika demikian, mengapa Musa memberikan hukum yang membenarkan seseorang menceraikan istrinya asal menulis surat cerai?" Yesus menjawab, "Musa membenarkan kamu menceraikan istri kerana kamu terlalu sukar diajar. Tetapi sebenarnya bukanlah demikian pada mulanya. Ketahuilah, sesiapa menceraikan istrinya, kecuali kerana perzinaan, orang itu berzina jika dia berkahwin lagi dengan wanita lain." Pengikut-pengikut Yesus berkata kepadanya, "Jika demikian halnya dengan kehidupan suami istri, lebih baik tidak berkahwin." Yesus menjawab, "Tidak semua orang dapat menerima ajaran ini. Hanya mereka yang sudah dikaruniai oleh Allah kemampuan untuk menerimanya. Banyak sebabnya mengapa orang tidak berkahwin. Ada yang dilahirkan demikian, ada yang dijadikan mandul, dan ada pula yang tidak berkahwin supaya dapat mengabdi diri kepada Allah. Biarlah orang yang sanggup menerima ajaran ini berbuat demikian." Demikianlah firman Tuhan. Terpujilah Kristus. Saudara-saudari yang terkasih dalam Kristus, apakah kehendak Tuhan kepada setiap pribadi kita dalam hidup kita ketika ini, sama ada yang berkahwin maupun bujang? Dalam pembacaan Alkitab hari ini, kita mendengar Yesus menangani masalah penceraian dengan membawa pendengarnya kembali semula ke awal penciptaan dan rencana Tuhan untuk umat manusia. Dalam kitab Kejadian, kita melihat keinginan dan ideal Tuhan bahwa dua orang yang telah berkahwin harus menjadi satu tubuh yang tidak dapat dipisahkan. Ideal atau kesempurnaan Tuhan ini boleh kita dapati dalam penyatuan Adam dan Hawa yang tidak dapat dipisahkan atau diceraikan. Mereka diciptakan untuk satu sama lain. Adam untuk Hawa
dan Hawa untuk Adam. Mereka adalah simbol untuk semua pasangan yang akan datang. Yesus menjelaskan bahwa Musa membenarkan penceraian kerana hilangnya kesempurnaan dalam perkawinan itu. Bagi mereka yang bersedia menerima perintahnya, Yesus menetapkan ideal atau kesempurnaan yang tinggi dalam panggilan perkawinan, yaitu tak terpisahkan atau diceraikan. Saudara dan saudari, sama ada yang berkawin atau bujang, kita dikhususkan untuk Tuhan. Kita adalah milik Tuhan. Yesus juga menetapkan keinginan yang tinggi bagi mereka yang secara rela melepaskan perkawinan demi kerajaan syurga. Kedua-dua perkawinan dan kehidupan membujang adalah panggilan daripada Tuhan untuk menghidupi kehidupan yang kudus, yaitu hidup sebagai pasangan yang berkawin atau bujang bukan untuk diri mereka, tetapi untuk Tuhan. Kehidupan kita bukanlah milik kita, ia adalah milik Tuhan. Sesungguhnya Tuhan memberikan kekuatan, kegembiraan, dan berkat kepada mereka yang berusaha mengikuti jalan kekudusannya dalam apa juga bentuk panggilan kehidupan kita pada ketika ini. Saudara dan saudari, adakah kita mencari Tuhan Yesus dan rahmat-Nya dalam kehidupan kita setiap hari? Marilah kita berdoa. Tuhan Yesus, Engkau memanggil semua orang untuk hidup dalam kekudusan. Kuduskanlah hidup kami, sama ada sebagai seorang yang telah berkawin maupun bujang. Semoga kami dapat hidup sebagai lelaki dan wanita yang dikuduskan untuk-Mu. Jadikanlah kami ragi dalam masyarakat yang seakan memperlekehkan kesetiaan dan kesucian. Berikanlah kami kekuatan untuk teguh dalam panggilan hidup bersatu dengan Tuhan seumur hidup kami. Amin. Semoga Tuhan memberkati kita semua.